Selamat datang di jantung hutan tropis Kalimantan, rumah bagi sang penjaga kehidupan. Di antara kabut pagi dan sinar mentari yang menembus kanopi, hiduplah seekor makhluk agung, burung enggang. Dialah sang penjaga keseimbangan alam dan simbol kebanggaan suku Dayak. Ayo kita jelajahi kisah luar biasanya yang penuh keajaiban. Siap, yuk terbang bersama enggang. Apa sih yang membuat enggang begitu unik dan istimewa? Coba perhatikan paruh besarnya yang mencolok itu. Dan lihat, di atas paruhnya ada sebuah struktur yang disebut cula atau kask. Ini bukan sekadar hiasan. Loh, kask ini berfungsi seperti helm yang membuat suaranya bergema jauh di dalam hutan. Suara khasnya menjadi penanda status dan kekuatan. Semakin besar casquenya, semakin dihormati dia. Sayapnya yang lebar dan kuat dirancang sempurna untuk meluncur anggun di antara pohon-pohon raksasa. Sementara itu ekornya yang panjang membantunya menjaga keseimbangan saat bermanuver di udara. Sungguh, enggang adalah kombinasi sempurna antara keindahan dan kekuatan alam. Enggang hampir tidak pernah turun ke tanah. Mereka adalah penguasa sejati langit dan puncak pepohonan. Di ketinggian itulah mereka mencari makan, bersosialisasi, dan membangun keluarga. Buah ara adalah makanan favorit mereka. Rasanya manis dan penuh nutrisi. Tapi mereka juga memakan serangga, reptil kecil, bahkan anak burung lain. Setiap buah yang mereka telan adalah sebuah misi penting. Biji-biji dari buah itu tidak hancur di pencernaannya, melainkan akan disebarkan ke seluruh penjuru hutan saat mereka terbang. Biji-biji inilah yang kelak akan tumbuh menjadi pohon-pohon baru. Ya, merekalah para tukang kebun hutan yang sesungguhnya. Tanpa mereka, regenerasi hutan akan terhambat. Dalam setiap kelompok enggang, ada satu pemimpin yang disebut pejantan alfa. Dialah yang paling kuat, paling bijaksana, dan bertanggung jawab menjaga seluruh anggota kelompok. Dialah yang akan terbang di depan, mencari sumber makanan terbaik, dan memberikan peringatan jika ada bahaya mengintai. Panggilan kerasnya yang khas akan bergema di seluruh hutan, seolah berkata, "Ini wilayah kami. Siapa berani mendekat?" Mereka tidak hidup sendiri-sendiri, melainkan bekerja sama layaknya satu tim yang solid untuk menjaga keluarga dan memastikan kelangsungan keturunannya. Hebat ya, seperti tim penjaga hutan yang selalu waspada. Sekarang kita masuk ke bagian paling romantis dari kisah mereka. Enggang adalah simbol kesetiaan abadi, karena mereka hanya memiliki satu pasangan seumur hidup. Saat tiba waktunya bertelur, sang betina akan masuk ke dalam lubang pohon yang aman. Lalu, dengan penuh kasih, sang jantan akan menutup pintu sarang itu menggunakan lumpur, menyisakan celah kecil saja. Selama berminggu-minggu, betina akan mengerami telur di dalam, sementara sang jantan dengan setia bolak-balik membawakan makanan untuknya. Cinta mereka adalah kisah tentang kesetiaan tanpa batas, pengorbanan tanpa pamrih, dan harapan untuk masa depan. Sebuah hubungan yang menghangatkan hati siapapun yang melihatnya. Tahukah kamu fakta unik lainnya? Kask pada paruh enggang itu juga bisa menunjukkan siapa yang paling kuat dan paling keren di kelompoknya, semacam mahkota bagi sang Raja Rimba. Semakin tua dan berpengalaman seekor enggang jantan, semakin besar dan berwarna casquenya. Dan yang paling penting, tanpa enggang, banyak spesies pohon di hutan tidak akan bisa tumbuh lagi. Mereka adalah penyebar biji yang tak tergantikan. Jika mereka punah, hutan pun bisa kehilangan masa depannya. Bagi masyarakat Dayak di Kalimantan, enggang bukan sekadar burung. Ia adalah makhluk suci, simbol kehormatan, kepemimpinan yang berani, dan penjaga hubungan harmonis antara manusia dengan alam semesta. Itulah sebabnya
Motif enggang selalu hadir dalam setiap sendi kehidupan mereka. Mulai dari ukiran yang indah, tato di tubuh, gagang senjata tradisional, hingga hiasan di atap rumah adat Betang yang megah, burung enggang mengajarkan filosofi hidup yang mendalam. Bahwa kita harus hidup seimbang, selaras, dan menghormati alam. Enggang adalah masa depan hutan kita. Sayapnya membawa harapan, paruhnya menanam kehidupan. Menjaga mereka berarti menjaga keseimbangan ekosistem, menjaga udara bersih, dan menjaga kehidupan kita semua. Terima kasih sudah ikut dalam petualangan luar biasa ini. Mari kita bersama-sama mencintai enggang dan melestarikan hutan Kalimantan yang indah ini untuk anak cucu kita di masa mendatang. Sampai bertemu lagi dalam petualangan alam berikutnya.